Szanowni Państwo, witamy w cyklu dyskusji między autorami i ich tłumaczami. Dzisiaj mamy zaszczyt gościć Huberta Klimka-Dobrżenieckiego, polskiego pisarza i filmowca, który jest również poetą, filozofem i namiętnym podróżnikiem. Dzień dobry, Hubert. Cześć, dzień dobry, witam Cię, witam Państwa. Najpierw dziękuję za przyjęcie zaproszenia na tę rozmowę. I żeby najpierw Cię trochę przedstawię naszym widzom. Hubert Klimko-Dobrżeniecki jest autorem licznych książek. Nie wiem, czy nawet dobrze przeliczyłam, ale mi się wydaje, że naliczyłam 8 powieści, 3 tomy opowiadań. Potem pisze jeszcze nowele, także literaturę dla dzieci. No i jest też, jak już wspomniałam, filmowcem, czyli nakręca filmy krótkometrażowe. Jak mówiłam, lista książek jest naprawdę długa. Ostatnio w roku 2019 wydał powieść Złodzieje Bzu i niech powiem, że jeszcze to, że jego książki przetłumaczone są na 14 języków obcych i nominowane na mnóstwo nagród, między innymi na Nagrodę Literacką Unii Europejskiej. W Słowenii wkrótce ukaże się tłumaczenie 3 nowel: Dom Róży, Krysówik oraz Kołysanka dla Wisielca. W książce w słoweńskiej edycji to będzie książka pod tytułem Tryptyk Islandzki. Ja nazywam się Tatiana Jamnik i jestem tłumaczką Huberta Klimka-Dobrżenieckiego na język słoweński. Hubert, chciałam Cię zapytać, bo teraz mieszkasz w Wiedniu i do Wiednia przeprowadziłeś się z Reykjaviku, gdzie mieszkałeś przez 10 lat. No i tam między innymi, co dla mnie było bardzo ciekawe, studiowałeś i podziwu godne, czyli podziwiam, że studiowałeś filologię islandzką, czyli też mówisz po islandzku. No i tam napisałeś też tą już wspomnianą trylogię islandzką Dom Róży, Krysówik i Kołysanka dla Wisielca. No i ta trylogia, czyli raczej 2 książki, dwie nowele, Dom Róży i Krysówik, też pomogły Ci do szerszego czytelnictwa, dlatego że zostałeś nominowany na prestiżową nagrodę Nike. I właśnie głównym tematem noweli jest starość i odpychanie ludzi na stare lata do domów starców, a w Kołysance dla Wisielca z drugiej strony mamy wstrząsającą opowieść o przyjaźni, o tym, jak przyjaciele się akceptują. No i ten utwór otwiera też kwestię normalności i szaleństwa, bo ten Szymon, bohater, od czasu do czasu odchodzi do domu wariatów, by trochę odpocząć od świata. To mi się wydawało świetne rozwiązanie, bo ja też czasami chciałabym. I chciałam zapytać, jak znajdujesz te tematy na pisanie i gdzie znalazłeś inspirację do napisania tych noweli, które napisałeś na Islandii? No ja chciałem powiedzieć, że ja studiowałem filologię islandzką w Reykjaviku i to się okazało najtańszą szkołą językową, bo właściwie każdy, kto trochę studiów humanistycznych wtedy skończył, ja skończyłem wtedy chyba 3 albo 4 lata filozofii skończyłem w Polsce, właściwie mógł być przyjęty tam na filologię islandzką dla osób zagranicznych, bo tam były 2 filologie, jedna dla Islandczyków, a druga była taką chińszczyzną, czyli dla ludzi z zagranicy. I w informatorze, który otrzymałem, było napisane, że pierwszy rok studiów będzie prowadzony z języka angielskiego. Ale się okazało, że jestem jedyną osobą, która nie mówi po islandzku na roku. Tam byli Niemcy, tam byli Szwedzi, tam byli Duńczycy, Tuzi Anglicy, którzy sobie pokończyli już po 2 lata filologii islandzkiej u siebie na uniwersytetach, a ja byłem taką sierotką po prostu. Więc co ja musiałem zrobić? Ja musiałem sobie znaleźć taką pracę, w której, bo Islandczycy mówią doskonale
po angielsku i ten angielski jest wszechobecny. Musiałem sobie znaleźć taką pracę, w której ludzie nie będą mówić po angielsku albo będą bardzo słabo mówić po angielsku, więc znalazłem sobie domy w domu starców, bo pensjonariuszami domu starców były osoby, które no nie znały jeszcze angielskiego, bo to byli ludzie jeszcze sprzed okupacji, powiedzmy sobie, angielskiej, bo żeby było śmieszniej, to Islandię okupowali nie Niemcy, tylko Anglicy. I to się nazywało Friendly Occupation. I to chyba jedyny taki przypadek w czasie II wojny światowej, kiedy państwo okupowany naród był szczęśliwy z tego, że był okupowany. Jak Polacy byli nieszczęśliwi i wszyscy inni, że faszyzm Hitlery zalał ich kraje, to Islandczycy byli zadowoleni, ponieważ razem z brytyjską armią pojawił się postęp, pieniądze, drogi, praca, a potem Anglicy zostali wymienieni przez Amerykanów i ci Amerykanie stosunkowo niedawno opuścili bazę w Keplaviku, chyba 2 lata przed moim wyjazdem do Austrii. Więc pracując w domu starców, no musiałem się nauczyć po islandzku i nauczyłem się bardzo szybko. Nauczyłem się od pacjentów. Nie mówię, że to był świetny islandzki, ale już się potrafiłem komunikować i jakoś na te wykłady chodzić. Ale inspiracją do napisania Domu Róży i Krysowików wcale nie stała się moja praca w domu starców, tylko film islandzkiego reżysera Tora Fredrika Fredriksona, który nakręcił film nominowany do Oscara zresztą pod tytułem Dzieci natury. I tam jest historia 2 staruszków, którzy zostają umieszczeni przez swoje rodziny w domu starców i oni się zakochują w sobie i postanawiają uciec z tego domu starców. Ja sobie pomyślałem, że to będzie świetne, jeżeli ja napiszę książkę opisującą zwyczaje panujące w domu starców, a że pracowałem też, no to miałem jakieś doświadczenia, ale broń Boże, dom starców, który jest opisany w mojej książce, nie jest domem, w którym ja pracowałem. To się raczej składa z takich impresji i z takich składanek. To jest wytwór mojej fantazji. Natomiast miałem pacjentkę, która była niewidoma i u której w pokoju wisiał obraz, czy zdjęcie, fotografia, już nie pamiętam, jej niewidomej siostry. I ja sobie właśnie tak pomyślałem, że ona w sumie mogłaby zagrać w moim filmie, czyli w mojej książce. I moim zadaniem wcale nie było jakieś zdemaskowanie instytucji domu starców. Chociaż uważam, że zrobiłem dużą robotę, dlatego że ja jestem może nie przeciwnikiem umieszczania starszych ludzi w domach starców, bo ja nie mogę powiedzieć, że one są całkowicie niepotrzebne. To nie byłaby prawda, bo bywają sytuacje w życiu, kiedy starsza osoba jest zupełnie sama, niedołężna, chora i musi gdzieś spędzić resztę życia. Ale jestem przeciwnikiem takiej sytuacji, kiedy się rodziców umieszcza, bo oni zaczęli w życiu zawadzać. Miałem też pewne obserwacje pracując w domu starców. Ja zauważyłem, że najczęściej w tym domu starców, przynajmniej na Islandii, lądowały osoby, które niewiele czasu poświęciły swoim dzieciom w życiu. To znaczy były zapracowane, pracowały na kredyty, na spłaty domów, a tak naprawdę miały gdzieś te dzieci. Jak się nie nawiązała taka właśnie linia między dziećmi a rodzicami, no to potem trudno się dziwić, że te dzieci właściwie traktują tych rodziców jak obce osoby. Ale to nie jest tylko charakterystyka islandzka. Te domy starców są i tutaj w Austrii, i w Polsce są, i pewnie też w Słowenii. Ja jestem przeciwko temu, że ze starych ludzi się robi po prostu biznes, że ze starości się robi biznes. Bo te domy starców to są, proszę ciebie, kopalnie pieniędzy dla tych, którzy je zakładają, dla firm, ponieważ utrzymanie pacjenta jest tak naprawdę 2-3 razy tańsze niż pieniądze, które trzeba zapłacić za pobyt. Ja to dokładnie wiem. Także
Myślę, że to jest ślepa uliczka, popularyzacja takich instytucji jako coś, co jest najlepszym rozwiązaniem dla ludzi na starość. Ja uważam, że jest najgorszym, ale czasami nieuniknionym. Tak, zgadzam się z Tobą. Podobnie patrzę na tą stronę. Ja jeszcze pamiętam, powiedzmy 20 lat temu, to jeszcze nie było tak normalne w Słowenii. To jeszcze było raczej normalne mieszkać razem z dziadkami. Także po prostu były rodziny wielogeneracyjne, teraz to wszystko ta indywidualizacja wszędzie. No i właśnie te, to, co powiedziałeś, to jest, to bym powiedziała, że jest zaangażowany, albo też moim zdaniem piszesz zaangażowaną literaturę, bo zauważyłam, znaczy piszesz o tematach, o których się nie pisze, jak się chce efekt, jakiś taki boom efekt utrzymać, czyli po prostu tematy społeczne, albo zwracasz uwagę na różne anomalie. No, często są dziwakami twoi bohaterowie. I czy na przykład w powieści Samotność nawet prowokujesz na temat poprawności politycznej? No ale chciałam zapytać, czy ty uważasz się za pisarza literatury zaangażowanej w tym Nie, ja, sensie? broń Boże, w ogóle, ja nie lubię nawet tego pojęcia, bo to brzmi jakoś tak politycznie, strasznie. Po prostu ja żyję, obserwuję rzeczy i mam swój osąd, do którego mam prawo. Natomiast pisząc o ludziach starych, ja chciałem ja chciałem zaprotestować przeciwko kultowi młodości, tak? I można to nazwać jakoś politycznie zaangażowane. Ja bym tego tak nie widział, ale ja widzę, że po prostu Europa zaczęła zmierzać w złym kierunku. To znaczy starzy ludzie z ich doświadczeniem, ludzie, którzy powinni być hołubieni, z którym powinno się rozmawiać, czerpać z ich nawet błędów i tak dalej, no to ich się spycha na margines, a najlepiej się ich utylizuje, dlatego że oni są niewygodni albo za drodzy w utrzymaniu. No i najśmieszniejsze jest to, że te wszystkie ustawy na temat eutanazji i w ogóle i tak dalej, to są najczęściej za tym są ludzie w średnim wieku i młodym wieku, których jeszcze bezpośrednio starość nie dotyczy, ale to jest coś, co na pewno przyjdzie. Ja jestem przekonany, że większość z nas nie chciałaby zostać eutanazowana. I to się tak łatwo mówi i łatwo się w sumie debatuje, chociaż się mówi, ale nie, to z wielką łatwością przychodzi coś takiego, co jest już realne w Holandii, w Belgii, nie wiem, w Luksemburgu, nie śledziłem. To jest po prostu złe i nie powinny być ustawy w ogóle na ten temat, bo jeżeli ktoś chce popełnić samobójstwo, to nie ma takiej siły, żeby go zatrzymało przed tym. Do tego nie trzeba ustaw. Tak samo jak ktoś chce popełnić aborcję, to zrobi. Do tego też nie trzeba ustaw. A wtedy, jak się zaczyna mówić, a tak, bo trzeba ludziom dać godność, kiedy oni umierają i tak dalej, właśnie takie ustawy zabierają im godność. Bo godność się ma wtedy, kiedy się samemu decyduje. Także ja chciałem w tej swojej powieści nie tylko opowiedzieć o historii pewnej pensjonariuszki i z drugiej strony o jej młodości, ale chciałem też zaprotestować przeciwko spychaniu starych ludzi na margines i w sumie wyrzucaniu ich na śmietnik. A że historia się rozgrywa na Islandii, no to się rozgrywa na Islandii, ale to nie jest książka przeciwko systemowi socjalnemu czy medycznemu Islandii. Takie rzeczy mają miejsce prawie w całej Europie Środkowo-Wschodniej i Europie Zachodniej. Tak, bo to wszędzie, gdzie jest kapitalizm, bo jak powiedziałeś, to główna motywacja do zakładania tych, albo jest po prostu, są pieniądze. U nas się mówi, że pieniądze rządzą
światem. Także no i chciałam jeszcze, bo powiedziałeś w jednym z swoich wywiadów, chyba w tym do słowackiego czasopisma Rozum, powiedziałeś, że pisarzem się nie jest, że człowiek pisarzem przestaje. I chciałam zapytać, jaka była twoja droga od tych początków pisarskich do pozycji pisarza profesjonalnego, bo który z pisania żyje, albo przynajmniej tak mniej więcej żyje z tego. I czy możesz nam też trochę opowiedzieć o książkach, które były takie zasadnicze albo stanowiły punkty zasadnicze w twoim pisaniu? Wiesz co, tam chyba w tej gazecie słowackiej źle przetłumaczyli, bo ja powiedziałem, pisarzem się nie jest, pisarzem się bywa. Ja bywam pisarzem, bo czasami nim nie bywam po prostu. No to jest taka profesja, która myślę, że jest ściśle związana z rodzajem literatury, jaką się uprawia. Ja myślę, że można dobrze żyć z kryminałów, albo z literatury takiej środka, albo nawet z książek kucharskich, poradników i tak dalej, bo to ludzie kupują i w dużych ilościach. O, jeszcze książki erotyczne na przykład. Tutaj w Polsce strasznie grafomańska książka wyszła, która doczekała się nawet serialu czy filmu na tłumaczy. Mówi, człowieku, to jest bestseller w Niemczech. Mówię, a więc literaturę, no to mogą spokojnie z tego żyć, tylko że to jest tak. Nawet moja żona mi powiedziała, weź kurczę, napisz kiedyś bestseller. Ale ja nie umiem. To trzeba umieć i czasami ci ludzie po prostu nie mają wstydu. Ja bym się po prostu wstydził takiej książki napisać, taką książkę napisać. No i nie wiem, nie ma we mnie wyrachowania, jak piszę. Więc ja nigdy nie myślę, ile ja zarobię na tej książce i czy ja w ogóle zarobię. I myślę, że taka jest też różnica między, że tak powiem, pisarzem gatunkowym a literaturą gatunkową, że tamci mają większe no, grono odbiorców, no ale to jest jak z kuchnią, no. Częściej się je ziemniaki niż kawior, no i tyle. No i ludzi częściej stać na ziemniaki niż na kawior. I tak to jest, no no wiadomo, że pisanie nie jest pewnym kawałkiem chleba, a w dodatku w literaturze jest w sumie, jeżeli chodzi o sztuki takie, dużo mniej pieniędzy na przykład niż w filmach. Także ja patrzę teraz na tłumaczy niektórych pisarzy jako jakieś wynaturzenia, że po prostu im się ciągle to chce robić, bo to się nie opłaca. Jeżeli rozmawiamy o pieniądzach bardzo często, ale to się opłaca, jeżeli się pomyśli w przyszłość, bo ludzie oczytani i ludzie, którzy czytają tak zwaną literaturę wysoką, są po prostu lepiej rozwinięci umysłowo i tyle, a ludzie lepiej rozwinięci umysłowo, moim zdaniem, mają lepszą jakość życia. I to wcale nie chodzi o to, jakie się ma samochody, mieszkania, czy dacze jakieś, czy baseny i tak dalej. Chodzi o to, co jest tutaj. Tu to jest wszystko. Tak, bo wiadomo, że też czytanie rozwija imaginację, twórczość, czyli i po prostu człowiek, który ma imaginację, potrafi sobie widzieć świat, którego jeszcze nie ma, albo wyobrazić sobie, jakby coś mogło być, także alternatywne światy tworzyć, a twórczy człowiek potrafi rozwiązać jakikolwiek problem. Także i to właściwie dostaniemy przez czytanie. A powiedz mi,
Wiem, że to jest będzie trudne pytanie, ale ja bym naprawdę chciała, żebyś wspomniał albo powiedział o jakiejś swojej książce, na którą powiedzmy najbardziej jesteś dumny, chociaż ja wiem, że książki są jak dzieci, także nie można powiedzieć, że ta jest moja najbardziej ulubiona, ale żebyś trochę przedstawił albo powiedział coś, że jesteś dumny z procesu pisania albo z tego, co ci się udało stworzyć. Jedną albo dwie, albo trzy możesz nawet. Wiesz co, ja nigdy nie jestem dumny z procesu pisania, bo ja się męczę bardzo często. Mi pisanie nie idzie lekko. E, e, ja piszę powoli. To czasami trwa. Niektórzy myślą, że cienką książkę napisał, to 3 miesiące ją pisał, albo 2 tygodnie, a ja ją pisałem 2 lata na przykład, bo to, co jest na papierze, to jest już wtórne. Najważniejsze jest to, co jest w głowie, a proces wylania na papier to jest wtedy, kiedy już się coś w głowie ułożyło. Oczywiście mam książki moim zdaniem lepsze albo gorsze, takie, z których jestem bardziej dumny, albo bardzo dumny, albo mniej dumny, ale dziwne jest też to, że to znaczy tak, ona jest ta książka moja podczas pisania, a potem jak ona zostanie wydrukowana, jest w dystrybucji, to ona już jest czytelników i ona należy do nich i oni na przykład mają inne zdanie niż ja. Ja uważam książkę za średnią, a oni uważają za wspaniałą. No i to jest ciekawe, jeżeli chodzi o literaturę, że czasami ilu czytelników, tyle odczytań, ale jeżeli już tak mam mówić, co mi wyszło, uważam, i chociaż z żadnej nie jestem zadowolony tak do końca. Zawsze jak się czyta po druku, to jeszcze człowiek by może coś zmienił, dopisał albo coś, no ale to trudno. To można z filmem zrobić, na montażu, dużo rzeczy można zrobić. Już po prostu jak książka jest, to potem drugie wydanie poprawione i nawet zmienione zakończenie, to już nie, to jest właśnie gorsze z literaturą niż z filmami, że to się nie da tak dowolnie zmieniać i tak przemontowywać akurat, albo nowe wersje tego robić. To myślę, że tak akurat nie działa. Ja mogę powiedzieć, jakie książki są dla mnie ważne, tak? Moje, napisane. I tu cię mogę zdziwić, bo bardzo ważna jest dla mnie bajka pod tytułem Banksy, opowiadająca historię misia polarnego, który przydryfował na krze z Grenlandii na wyspę Grimsey, która jest częścią Islandii. A dlaczego? Bo uważam, że tą bajką odniosłem sukces pedagogiczny. Ponieważ mój syn oprotestował język polski. On powiedział, że on nie będzie czytał po polsku i tak dalej, i tak dalej. On tutaj już kończy teraz liceum, niedługo maturę, ale wtedy był dzieckiem, jak napisałem tę książkę. Specjalnie ją napisałem. I książka została wydrukowana, pięknie zilustrowana, pięknie wydana. I dostałem od wydawcy kilka sztuk, przesłał mi do Wiednia i te książki przyszły i ja je odpakowałem. Mój syn się zapytał, co to jest. Ja mówię, to są takie bajki, wiesz, nawet ci dedykowałem też, ale ty nie czytasz po polsku, to co cię to interesuje. Ja zostawiłem te bajki na stole i on w nocy przyszedł, zabrał jedną z nich i się spóźnił do szkoły, bo on przeczytał całą tę książkę. Całą książkę przeczytał po polsku. Więc niestety muszę przyznać, że są dwie skuteczne metody wychowawcze. Jest kilka oczywiście, ale tak krótko mówiąc, to jest przekupstwo i zastraszenie. Ja w sumie przekupiłem dziecko, ale przekupiłem literaturą i tego się nie można wstydzić. No więc ta bajka jest bardzo ważna dla mnie i myślę, że dla mojego syna. Ostatnia książka, którą napisałem, Złodzieje Bzu, jest dla mnie bardzo ważna, dlatego że ta historia pisała się we mnie przez 30 lat. To jest historia, która została osnuta na prawdziwych wydarzeniach i bardzo ważnych stosunkach polsko-ukraińskich, ale też na tym, jaka ta Polska jest teraz i dlaczego, i kto ją tworzy, i kto doszedł do władzy, jakie były mechanizmy,
i dlaczego ten kapitalizm tak działa, a nie inaczej. I kto jest tą elitą w Polsce, skąd ona się wywodzi w wielu przypadkach i dlaczego jest tak źle. I w tej książce jest wszystko wytłumaczone, tak myślę, na podstawie jednej historii życiowej, ale jedna historia życia, w tym wypadku głównego bohatera, może opowiedzieć o całym kraju, o całej historii, od przedwojnia aż do 1989 roku. To jest książka Złodzieje Bzu. Ja uważam, że ona powinna być przetłumaczona tak jak Dom Róży na kilkanaście języków, bo to by wiele wytłumaczyło. Nie tylko Polakom. Zresztą ta książka miała dosyć taki sukces niezły, była bestsellerem wydawniczym mojego wydawnictwa, ale też wytłumaczyłaby Czechy, Słowację, Węgry, kraje byłych Jugosławii. To jest to samo, to jest to samo. Wschodnie Niemcy. Wszyscy jesteśmy z tej bajki. Ukraina, Białoruś, Związek Radziecki, tam to jeszcze ciągle trwa. No i myślę, że bardzo ważną książką, oczywiście pomijając Dom Róży, Kołysankę dla Wisielca i Krysubik, bo to są rzeczy szalenie ważne, opowiadające o bardzo ważnych rzeczach, myślę. I cieszę się, że to tłumaczysz i to wyjdzie po słoweńsku. Ale jeszcze jest taka powieść pod tytułem Grecy umierają w domu. I to jest książka bardzo mi bliska, dlatego że ja pochodzę z miasteczka, w którym mieszkało 5000 Greków. Uciekinierów po greckiej wojnie domowej. Ja z tymi Grekami się chowałem, ja chodziłem z nimi do szkoły podstawowej, potem do liceum, na religię też, bo wielu z nich oficjalnie było komunistami, ale tak naprawdę to w tej książce też to jest wyjaśnione. Wielu Greków, i Macedończyków, którzy cierpieli biedę naprawdę, podłączyło się pod tą partyzantkę, którą były kraje socjalistyczne, jak Jugosławia, Czechosłowacja czy Polska, bo do Jugosławii też trafili ci Grecy. Nie było w ogóle politycznie z nikim związanych, oni po prostu chcieli Grecję opuścić. No i oni przechodzili na katolicyzm w moim mieście bez żadnych problemów, więc ja z nimi chodziłem na religię. Miałem przyjaciela, Greka, Arisa Hadzianikidisa, któremu tą książkę zadedykowałem. On był 2 lata ode mnie starszy, chodziliśmy do liceum. Bardzo wybitna postać. Niestety zginął tragicznie w Krakowie. No i właśnie w tej książce pod tytułem Umierają w domu opowiadam historię takiego Greka urodzonego w Polsce, który wraca do Grecji i właściwie nie może się tam odnaleźć, bo on dla Greków jest Polakiem mówiącym po grecku. To jest też taka właśnie sytuacja opisana i bardzo typowa. Zresztą, kiedy ci ludzie wracali i urodzeni w Polsce czy w Czechosłowacji, w Jugosławii, po tym jak Grecja wstąpiła do wspólnego rynku, bo to się chyba wtedy tak nazywało. I oni, chociaż mówili po grecku, byli tam traktowani jako intruzi po prostu. Myślę, że to jest fajna książka, zajmująca. Jeszcze ostatnie pytanie, bo pewnie pracujesz Tak. na jakimś projekcie. Powiedz, na czym teraz pracujesz? Czy to jest projekt filmowy, czy raczej literacki? Co robisz? Jakie są twoje plany teraz na najbliższą przyszłość? Znaczy, mam 5 tygodni, żeby oddać wydawcy nową książkę, więc się teraz na tym skupiam. To jest tak jak w moim przypadku, no, będzie taka hybryda, zbiór opowiadań, trochę noweli, ale ma wspólnych bohaterów i wspólną mość i myślę, że jest dosyć ciekawie napisane. No, z filmem teraz wiele wspólnego nie mam, chociaż prowadzę wykłady na Szkole Kieślowskiego w Katowicach, ale nie kręcę nic i nie wiem, kiedy nakręcę, bo żeby robić film, to trzeba mieć pieniądze, szczęście i układy. Nie mam pieniędzy, nie mam układów, a szczęście mam czasem. Mam nadzieję, że to, że będzie lepiej, bo ja też nie mam szczęścia. Ale z drugiej strony wiem, że to jest ważne. Także Hubert, dziękuję Ci za rozmowę.
I Ja również dziękuję też widzom za uwagę. Chciałabym jeszcze, zanim zakończymy, tylko zaprosić na inne, do obejrzenia innych wideonagrań, których z rozmowami europejskich autorów i ich tłumaczy, bo w tych nagraniach na kanale YouTube dodamy jeszcze wkrótce napisy angielskie, także będzie możliwe śledzić też innych autorów piszących i mówiących w innych językach z napisami. Także dziękuję jeszcze raz i do widzenia. dziękuję bardzo i również do widzenia. Wszystkiego najlepszego. Nawzajem dziękuję.